So please make sure you make an account on the testadvantage.com. Very important عشان نروح على my profile private classroom وهنا بنلاقي الassignments بتاعتنا زي ما انتم شايفين هنا قدامنا. We're going to work on December test passage number 2. ما حدش عملها لي. أمينة عملتها لي. أمينة جابت 70%. Very good job Mrs. أمينة. طبعا ازيك تعتبري الباسج ده هيبقى ريفيو بالنسبه لك. Right? That was July 29. بسمله ومحمد وعبد الرحمن ما عملتوش الاساينمنتس دولت. ما شاء الله عليكم. Let's begin. So Amina did a good job. وبرضه بتلاقوا الهوم ورك هتلاقوا تايمرز زي ما شايفين ده. انا عامه في الريدنج بديكم 90 seconds. You have to contact Mrs. Zoe يا شباب. لما تيجي تسجلوا وتعملوا account on the testadvantage.com, you need to contact Mrs. Zoe. Okay, after the session. Let's begin with question number 1. So that passage number 2 في ال EST December test. That passage number 2 في ال EST December test. So أول حاجة بنيجي نتعامل مع passage. أنا عامة بقول طلابي حسب الباسج ممكن نقراها ممكن نسكيب الباسج. It depends. مش كل حاجة واحد. مش كلنا واحد. بس دلوقتي إحنا بندرب skills مع بعض. So for example, question number 1, right? ده السؤال في reading passage. ده القطعة اللي فيها السؤال. The highlighted lines imply which of the following about Lincoln's character. شايفين هنا بيسألني على highlighted section، صح؟ So هل ده معناه أنا هقرا ده بس؟ No. It's important يا شباب أما نيجي نقرا على الأقل جملتين قبليها وجملتين بعديها. ومش كفاية أقرا، right? أما يجي أقرأ الانفورميشن you need to stop and you need to think. أنتوا بتعملوا إيه؟ بتشوفوا اللاين نمبرز، بتنطوا على الإجابات، بتنقوا الإجابة على طول. ده ما ينفعش كده. لازم أفكر قبل ما أنقي الإجابات عندي، أيا كان عندي وقت ولا ما عنديش وقت. This is another problem. أنتوا بتركزوا قوي على الوقت. أنتوا البرايورتي نمبر 1 عندكم هو الوقت. لا مش عايزين نركز على الوقت دلوقتي. We read the information, right؟ بعدين نسأل نفسنا well اللاين نمبرز دولت بقول لي ايه عن شخصيه لينكولن. ولازم تفهموا لما واحد بيجي يكتب he shows me information. So مثلا بدل ما يقول لي لينكولن is angry ده كده بيتل right؟ لا هيوريني بيتعصب. مثلا دلوقتي هقول ملك ذكي she's smart. الرايتر مش هيقول لي كده. الرايتر هيوريني ملك سمارت. So مثلا يقول لي ملك جايبه اعلى درجه عندها في الامتحان. ملك اخترعت حاجه جديده. So you have to understand, I mean, writer بيكتب لي حاجة, he shows me the character. The writer doesn't tell me the character. So دلوقتي عايزين نقرا. اما اجي اوصل الجزء الاصفر ده انا بسأل نفسي ده بيقول لي ايه عن لينكولن؟ ده بيوريني ايه عن شخصية لينكولن؟ وما اجي اكون فكرة, right? ودلوقتي انا عارف بتحبوا تبطوا على الاجابات على طول, right? So what does it say about Lincoln's character? So عايزينكم تقروا القطعه ديت وابعتوا لي في الشات الاندرلاين بورشن ده بيقول لي ايه عن لينكولن؟ What does it say about his character؟ ابعتوا لي في الشات. انتوا لازم تعرفوا برضه تكونوا الاجابه بنفسكم قبل ما تشوفوا الاجابات. الاجابات بيلخبط يا شباب. الاجابات بيلخبط. فبرضه ده مش حاجه حاجه عايز امنعها. وزي ما امنع لخبطه انا خلاص عندي فكره. سو نقرا right؟ بعد ما نقرا ابعتوا لي اليلو سكشن ده بيقول لي ايه عن شخصيه لينكولن. وخدوا بالكم الاجابه برضو مرتبطه بالمين ايديا بتاع التكست. عايزاكم تاخدوا بالكم من البوينت ديت right؟ ابعتوا لي دون بعد ما تخلصوا قرايه على الاقل. Okay, Yusuf. Yeah. Amina, very good job.
ما تقولش I don't know يا استاذ يوسف right انا عايزك برضه تبقى مقتنع بالانفورميشن اللي بيقولها لك right you're right about that يوسف على فكره very close to that ديما ملك نور محمد ولو مش عارفين قولوا لي done في الشات خلصتوا قرايه على الاقل يعني عشان افهم انتوا فين good job Mr. Muhammad good job Mr. Muhammad excellent على فكره right so here okay so دلوقتي we're going to read the text while engaged in the duties of a foot store Lincoln began the study of English grammar خدوا بالكم برضه لما يجي يسالني ده بيقول لي ايه ده مرتبطه بالمين ايديا بتاع الانفورميشن انا عارف دلوقتي بيكلمني عن لينكولن وبيقول لي لينكولن is going to study ده حاجه مهمه لازم افهم المين ايديا بتاع الباراجراف عشان اقدر احدد ليه بيقول لي الانفورميشن ده There was not a textbook to be obtained in the neighborhood, but hearing that there was a copy of Kirkham's grammar in the possession of a person 7 or 8 miles distant, he walked to his house and succeeded borrowing the book, right? So Lincoln can eyes book, he walked 7 to 8 miles عشان يجيب الكتاب. جميل. And then here, a lawyer of Petersburg in Menard County says that every time he visited New Salem, at the period Lincoln took him out upon a hill and asked him to explain some point in Kirkham that gave him trouble, right? So Lincoln always asked questions. دولة الايدياز اللي لازم نكتبها لما نيجي نقرا passages خصوصا passages لو تقيل كده دايما في الامتحان عندنا في EST 80% من الاسئله هيدونا line numbers. So لما اجي اوصل line numbers دولت انا بكتب small summary كده على الجنب كده عشان افهم ايه اللي بيحصل. لو انتوا حاولتوا تخزنوا عندكم ده مشكله. So حتى في الحصه مع بعض انتوا معاكم ورقه قدامكم وبتكتبوا النوتس دولت. So what does this information say about Lincoln's character? Well هنا بيقول لي ايه صح؟ Lincoln بيذاكر الكتاب right وعشان يجيب الكتاب ده اساسا مشي 7 أو 8 ميل عشان يجيب الكتاب ده ومن اللوير بقى يجي له واحد صاحبه كل شويه بيساله اسئله. So ده السمري بتاعتنا في الانفورميشن ده. When I check my answers, I convince myself of wrong answers. Right انا دايما بقول نفسي ليه الاجابات غلط. Very good job يوسف. Very good job محمد. So لما اجي اشوف الاجابات برضو انا عايز اغلط الاجابات مش عايز ادور على الصح. Very good job Mr. محمد. امينه انت جبتيها صح. مالك ديما and نور مرحبا بكم. ديما very good job. Right when you're able to make a summary you'll be able to get the answer. Malak, very good job. Where is Noor? Right? He was impatient with tedious components of grammar, right? Well, he's impatient to Noor. ما عندوش صبر. ازاي؟ هو ما فيش حاجة بيقول لي كده. هو راجل, جاب كتاب وبيسأل أسئلة كتيرة على الكتاب. He was ignorant. مستحيل, right? جاهل? Of course not. He was eager to learn and make an effort. طبعا صح الراجل اتمشى 7 8 ميل عشان يجيب كتاب وزميله بيجي له دايما بيسأله أسئلة. So واضح he's eager to learn. واضح هو بيحط مجهود or he's making an effort. Right? Let's go to the next question. Question number 2. The word in bold, trouble, most nearly means trouble. Now again, أما أحل سؤال الفوكابولاري النمبر 1 thing أنا لازم أهتم بيها المين ايديا بتاع الانفورميشن. right again انتوا بتعملوا ايه؟ انتوا بتحب تقروا بس جمله واحده right او الجمله ديت وتحاولوا تطلعوا المعنى كلمه. معنى كلمه trouble ديت مرتبطه بالمين ايديا اساسا بتاع الانفورميشن. right مرتبطه بالايه؟ بالمين ايديا. فدلوقتي السؤال الباراجراف ده احنا قلنا الباراجراف ده بيتكلم عن ايه؟ بيتكلم عن لينكولن صح؟ right يا ريت يوسف يصبر عشان يوسف هتستعجل ده
مش هتجيب النتيجه اللي انت عايزه. باي ذا واي استعجال مش كويس. جبتها غلط بس تعرف. بس دلوقتي احنا بنتكلم عن لينكولن في الباراجراف ده. احنا قلنا ايه عن لينكولن؟ What did we say about Lincoln في الباراجراف الاول؟ Context. لازم نعمل حسابنا على الكونتكست المين idea. So what did we say about Lincoln في الباراجراف ده؟ حد يقول لي، ابعتوا لي في الشات. احنا قلنا في السؤال اللي فات. احنا قلنا في السؤال اللي فات. صح؟ احنا قلنا ايه؟ He's eager to learn. He's studying grammar. Thank you, right? طيب تمام. So this word trouble مرتبطة مع learning. مرتبطة مع understanding grammar. Thank you, Muhammad. Good job. The word trouble مرتبطة بالايديas دولت. So it had given him trouble. It had given him weakness, unrest, inconvenience, or difficulty. Again, لازم الكلمة يمشي مع main idea. الكلمة أنا بنلاقيها بيوصف أو مرتبطة بالmain idea. Yusuf, very good job. Amina, very good job. Right? Dima, very good job. Do you see when you stop and think about these ideas هنعرف نحدد الإجابة. But when we don't do that, ونستعجل هنجيبها غلط. مالك النور. Right? No, definitely not. وأقول لك ليه. Just waiting on Mrs. Mala, waiting on Mrs. Noor. Again, يا بنات, right? See, Noor, the book is giving him a. احنا بنتكلم عن grammar book. احنا بنتكلم عن education. احنا عارفين trouble هنا معناها الصعوبة. صح ولا لا؟ عارفين trouble هنا معناها الصعوبة. So which word would be related to صعوبة, right? Thank you, Mrs. Noor. We're talking about difficulty. We're talking about difficulty. Again, مهم قوي اما اجي احل الفوكابولري question انا بدور على الكلمه الا بيقول لي the meaning of the word, right? او مرتبطه بالدefinition في الباراجراف. انا ما ينفعش اقول اي حاجه وخلاص, right? It needs to be connected to the main idea. محمد سألني, well, Mr. اسامه, هل ينفع نقول في الquestion that inconvenience? Well, inconvenience يعني ايه؟ What does it mean to have inconvenience? Well, it means يعني حاجة ملهاش علاقة easiness, right? So inconvenience مثلا الحصان ده inconvenience. حاجة بيجيب صعوبة في حياتي. بس احنا ما بنتكلمش عن صعوبة في حياته, right? بنتكلم عن صعوبة في الكتاب, تعليم. Right? So we're not going to say inconvenience, right? So we like answer D. Inefficient? No. ممكن بس تدوني ثانية أفتح بس النور. Sorry. عشان النور. Sorry about that. لازم أفتح النور. It's too dark. So inconvenience is more related to الحياة, right? Or life. We don't have an inconvenience here, right? We don't have an inconvenience here. Let's go to the next question. في أي أسئلة هنا لحد دلوقتي. Now remember, أنا عايزاكم تهتموا بإيه؟ أو to internalize إيه؟ The steps والapproach بتاعتنا. Welcome يا عبد الرحمن تركي. إيه التأخير ده؟ عايزين internalize the approach. أنا عايزاكم تعودوا عليها. Look at question number 3. The chief theme of the past, right? So دلوقتي يعني ايه chief theme? What is the idea of the passage? أو الباسج ديت بناء على ايه؟ Usually في الهيومانيتيز, ده الكتاب من humanities, usually في non-fiction, right? احنا ممكن نلاقي المين idea يا إما in the beginning of the text or in the end of the text. So when I'm reading through the text, أنا بسأل نفسي, well, التكست ده
بيركز على ايه؟ What is the focus of the text? Right? And then ممكن تشوفوا الإجابات قبل ما أساسا نقرأ القطعة ديت. Discrediting experiences, delineating struggles, documenting growth, observing interactions with other people. So when you're reading through the text, أنا بسأل نفسي well إيه الفوكس بتاعتها على الانفورميشن ده؟ الانفورميشن ده بيركز لي على إيه عامة؟ Right. ابعتوا لي done نقرا القطعة، ابعتوا لي done بعد ما تخلصوا. Easy, right, Muhammad? Now, again, I want you to internalize the system. يا أستاذ محمد, right? No, Muhammad, I'm sorry, by the way. أنت مستعجل على إجابات يا أستاذ محمد؟ ابعت لي done يا ابني بعد ما تخلص. Just ابعت لي done. عشان الطلبة اللي بيبعتوا لي إجابات مرتين ما ينفعش. مرة واحدة غلط، خلصانة. Thank you, Mrs. Malak. Right? Thank you, Mrs. Malak. Right? برضو يوسف مستعجل بدل ما تبعت لي done ونانلايز مع بعض، جبتها غلط برضو. استعجال مش حلو يا شباب. Right? ابعتوا لي بس done. وبرضو ما حدش بيحب يسمع كلام، ما تحبوش تسمعوا الكلام. Right? ديما done. Good job, Mrs. Malak. Amina's done. Look at this, شباب. Right? After having mastered the book, he remarked to a friend, if that was what he called a science, he could subdue another. Mr. Green says that Lincoln's talk at this time showed that he's beginning to think of a great life and great destiny. Lincoln said to him on one occasion, right, that all the families seemed to have good sense, but somehow none had ever been distinguished. He thought perhaps he might become so. He had talked, he said, with men who had reputation of being great men. They could not see that they differed much from others. During this year, he also much engaged bathing clubs, often walking 6 or 7 miles. One of these clubs held a meeting at the storehouse in New Salem, and the first speech. As these clubs were composed of men of no education whatsoever, some of their polemics are remembered as the most laughable of farces. What is the theme here? So أنا عايزكم تبصوا على إجابة دي. كل حد قال لي إجابة دي، أو معظم الطلبة بيقولوا لي إجابة دي. إجابة دي غلط. ليه؟ هو لينكولن التكست بيتكلم عن إيه؟ بيتكلم عن لينكولن والبوك. بيتكلم عن لينكولن ودستني. بيتكلم عن لينكولن of being great. بيتكلم عن لينكولن والديبيت كلوب. فين هو الانتراكشنز with other people؟ ليه؟ عشان اتكلم مع شخص واحد. He talked to the dude, Mr. Green. هو خلاص كده، هو في ديتيل واحدة انتوا مسكتوا في الديتيل وقلتوا ده الإجابة. Be careful. أنا مش هقعد أمسك في الديتيل وأقول ده المين ايديا، أو مش همسك في الديتيل وأقول ده الثيم. A lot of people do this. انتوا كتير قوي بتعملوا كده. Right? So although ممكن بيكلمني عن Mr. Green و other people، أساسا مش بيكلمني عن الانتراكشنز ما بينهم. يعني ايه الانتراكشنز ما بينهم؟ معاملة معاهم. السوشيال ديتيلز بتاعتهم. مش بيديني تفاصيل عن الانتراكشن اساسا، ازاي بيتعامل معاهم ما بيقوليش. So there is no interactions with other people. All because بيتكلم عن Mr. Green وبيقول لينكولن قال ايه، مش معناها ده الثيم of the text. بس بيتكلم عن many aspects of Lincoln's life. ابعتوا لي الإجابة. What do you think بقى is the answer, شباب؟ Right? Dima, I already said that's good, right? نور. ثلاث إجابات ورا بعض بتقولي لي ايه؟ انت كده معناها شفتي بي سي ودي وقلتي بي سي ودي غلط يا مسز نور. طيب ده اول سؤال. تاني سؤال يا مسز نور، I mean a very good job. يعني ايه discrediting؟ What is the meaning of discrediting?
يعني ايه discredit? Anybody know? Discredit معناها to doubt. Right? يشك. Is he doubting experiences؟ لا بالعكس، هو بيقول لينكولن عمل كذا وعمل كذا وعمل كذا وعمل كذا. So there's no discreditation. عبد الرحمن بيقول لي deleting Lincoln's struggles. Okay. هو فين الستراجلز دول؟ وخلاص محمد قلناها غلط اول مره، مش هعتبر تاني مره يا جماعه. انا مش هعبر second answers. احنا داخلين اكتوبر، لازم نمسك نفسنا and choose the correct answer من اولها. فين الستراجلز دول؟ على فكره انا مش مديكوا التكست كلها، مديكوا قطع، والقطع ديت المفروض برضو نحدد الاجابه. very small قطع. There's no struggles here، وحتى he's not delineating struggles. في التكست في struggles، بس ده مش الهدف. الهدف ده بيقول لي عمل ايه في السنه، بعد كده during that year عمل كذا، during this year عمل كذا. بيتكلم عن كل الاكتيفيتيز لينكولن عملها في السنين اللي فاتت. So it's documenting his growth. كان لينكولن ده كان محامي صغير، بعد كده تعلم نفسه الجرامر وتعلم نفسه الانجليزي، بعد ما تعلم نفسه الانجليزي راح عمل debate club، بعد ما عمل debate club راح يعمل كذا. So it's documenting his growth as a person. The answer C is the best answer. ما تستعجلوش على إجابات. لو أنا قلت إجابة A B or D لازم كده أقول التانيين غلط. لازم تمشوا بالمبدأ ده. Right? Let's go to في أي أسئلة في number 3. Let's go to the next question. Question number 4. Okay. Now, look at this. The author inserts the quote when referring to Mr. Ofut, primarily to. يعني إيه primarily to؟ يعني ليه, right? So ليه الauthor ده بيدينا الquote بتاعت Ofut or Ofut or Ufat, whatever his name is, صح? I think this is the quote. I think all of this is the quote, صح؟ ده كل ده الquote بتاع Ofat. ليه الauthor ده بيدينا الquote؟ إيه لازمة الquote ده؟ ما تستعجلوش، عايزين نعمل analysis. So عايزين نقرا الباراجراف ده، نقرا الباراجراف كلها، ابعتوا لي done بعد ما تخلصوا قرايه. Excuse me, this is the quote actually. ليه بيدينا الكود ده؟ اوكي. بعد ما تخلصوا ابعتوا لي done عشان ناخد ال correct steps. Okay, Malik is done, Muhammad is done. Okay. So I guess everybody's almost done. صح، ديما عبد الرحمن done. So step number 1 اللي بعمله, what does the quote say? الكود ده بيقول لي ايه؟ الكود ده بيقول لي ايه؟ طبعا بيكلمني عن لينكولن، صح؟ ده التوبيك. بيقول لي ايه عن لينكولن؟ ما تعرفيش بيقولوا لي ايه عن لينكولن؟ That's really important. اول خطوه باخدها عشان افهم ايه لازمه الكود ده. Right? مسز مالك مستعجله. مسز امينه ما قاليش كده خالص في الكود ده. لازم افهم الكود بيقول لي ايه الاول. ده اول خطوه باخدها. ازاي اجاوب من غير افهم الكود بيقول لي ايه؟ صح؟ ده طبيعي. Right? لما اجي احل سؤال لازم افهم اللاين نمبرز دول بيقولوا لي ايه.
اخد اول step. These are steps in logic. ازاي يا جدعان؟ انا مش عارف انتوا بتقروا نفس الحاجه اللي انا بقراها ولا ايه؟ Is this rhetorical or literal? What? The quote? You mean is it figurative or literal? Well, if لو figurative انا لازم اسيبك تفكر كده مع نفسك يا يوسف. انا ما اقدرش اقول right دلوقتي مش هقول. لو figurative ليه انت شايف نفسك figurative؟ ولازم في سبب. What does the quote tell us الأول؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. ما حدش هيقول لي الكود لسه. ديما تعرف؟ عبد الرحمن تعرف؟ أمينة تعرفي؟ Okay. So according to Mr. Arnold, often declared that his clerk or salesman knew more than any man in the United States. Yes, Amina, and that he could outrun, whip, or throw any man in the country. So Lincoln was strong, right? Can bottom, right? He can outrun, whip, يضرب, right? Or throw, right? يسرع مع الناس. So احنا فهمنا الكود ده بيقول لي ايه. So السؤال بيسألنا purpose primarily to ليه الكود ده موجودة. طيب تمام. The next step عايز اسأله اللي بيجي بعد الكود ايه هو؟ الكود ده كلها القصة ديت كلها. What is this information بالأخضر؟ بيدينا الكود بعد كده بيكمل الكونفرسيشن وبيدينا الانفورميشن اللي بعديها. الانفورميشن اللي بعديها ديت what is it? What is this information? Show us. What does this information show us? What does this information بالظبط يا عبد الرحمن الله ينور عليك. حد تاني عايز يقول لي؟ عبد الرحمن قالها لي. So انا عايزك تجيب ال 2 points دولت مع بعض يا عبد الرحمن وطلع اجابه. Right? No, ازاي يا عبد الرحمن؟ الاجابه no. الانفورميشن ديت these boasts ايه هو these boasts؟ He can outrun, whip, or throw any man in the country. Came to the ears of Clary Grove. Good job, Muhammad. A set of rude, roistering, good-natured fellows who lived in Clary Grove, a settlement near New Salem. Their leader was Jack Armstrong, a great square-built fellow, strong as an ox. Okay. So بيدينا quote, Lincoln was strong. فبيكلمني عن situation. اما شويه بلطجيه سمعوا الكلام ده عن لينكولن وراحوا يعملوا ايه معاه؟ راحوا يتخانقوا معاه. واكبر واحد فيهم لينكولن عمل لعب مصارعه معاه وكسب. So in the first part is giving us Lincoln was strong. In the second part, situation that shows us he's strong. ليه الكود ديت موجوده؟ ابعتوا لي الاجابه بقى. في طلبه كتير قوي قالوا لي answer B. Emphasize an abstract concept in relation to Lincoln's character. انتوا شفتوا حاجتين. عيب قوي ننقي اجابات وخلاص عشان شفنا كلمتين عجبني. لازم الاجابه كلها تبقى صح. Emphasize an abstract concept. يعني ايه abstract concept؟ يعني ايه abstract؟ What is the meaning of abstract? What is the meaning of abstract? It's not a contrast. Abstract is not a contrast. Abstract is not a summary. Okay, في scientific papers عندك abstract بس عمل abstract character, abstract ideas. Abstract يعني حاجة أنا ما أقدرش ألمسها، حاجة ما أقدرش أحطها في كلام. يعني something that is abstract حاجة مش واضحة. بس هل الباراجراف ده بيتكلم عن صفات لينكولن أو كاركتر بتاع لينكولن مش واضحة؟ لا، بيتكلم عن حاجات واضحة. بيتكلم عن حاجات concrete. حاجات حصلت، حاجات في الواقع.
So it's not abstract concepts in Lincoln's character. عشان هو كلمني عن لينكولن قال لينكولن ده قوي بعدين ده لنا example. So it's not abstract, it's concrete. ما ينفعش اجيب دي. Right? في ناس برضو بيقولوا لي دي outline the main idea of the passage. يا جماعه يا جدعان احنا خلاص حلينا السؤال main idea. وقلنا ايه؟ It's for Lincoln's growth. ده بس situation. Outline the main idea of the passage. لا يا جماعه انتوا بس بتنقوا اجابات عشان انتوا شايفين الاجابات دولت حاسين الاجابات صح. Right? That's not the main idea of the passage. ده بس قصه. It's a story. It's a situation. احنا قلنا ما نجيبش situation او detail نقول ده المين idea. Stop doing that. It's too specific. فما ينفعش. This is too specific. عشان برضه اتكلمنا في الثلاث سؤال اللي قبليها ذكاء لينكولن مجهود لينكولن مش بس قوة لينكولن. ما ينفعش اجيب الدي. في اللي جابت سي. Express the importance of Jack Armstrong in Lincoln's life. هو اتخانقوا مع بعض وجاك أرمسترونج ده بلطجي. من امتى بلطجية مهم في حياة الناس؟ A. The purpose of this quote بالأصفر is to provide an in-context example of Lincoln's confrontation with Jack Armstrong to support the text. Is it in context? يعني in context في الباراجراف في السنتنس. Yes. هل بيقدم does it introduce the confrontation ما بين جاك أرمسترونج ولينكولن؟ أيوه بحكي لي عن القصة من لينكولن وجاك أرمسترونج جم اتخانقوا مع بعض. So it's introducing it. It's give us an example. هو بيقول لنا لينكولن كان راجل قوي وبيقول لنا situation where Lincoln showed his strength. Answer A. Slow down when you choose answers. أنا بدورش على أنا حاسس الصح. باجي أشوف الإجابات أنا بقنع نفسي ليه الإجابة غلط. ليه الإجابة غلط. Let's go to the next question. Question number 5. So question number 5 ده السؤال evidence. Question number 5 ده السؤال evidence. فبرضو في نفس الوقت أنا هhighlight evidence عشان تشوفوا. Right? This is the first one. ده السؤال evidence. يعني السؤال اللي بعديه برضو هيسأل أو السؤال اللي بعديه هيسأل على evidence. So خليني بس highlight evidence الأول عشان تقدروا تشوفوا الإجابات والevidence صح الاثنين مع بعض. Right? Now remember, number 4, hold on, Lincoln attack. Whatever. Okay. Okay, زي ما شايفين اهو I highlighted الأربعة evidence بتاعتكم 1 2 3 4 هو الevidence مع السؤال. Okay. أول حاجة عايزين نشوف السؤال وبرضو ابعتوا لي رقم evidence number 1 number 2 number 3 number 4. Jack Armstrong can best be described as. So ما اجي اشوف التكست واجي اشوف evidence أنا ممكن أحل evidence الأول بعد كده أشوف التكست question الأول أو ممكن أحل question بعد كده evidence. It's up to you. ممكن أبدأ question الأول بعد كده evidence or ممكن أبدأ evidence بعد كده question. طلبة كتير بيحبوا يبدأوا evidence الأول. So مثلا دلوقتي لما اجي ادور في evidence أنا بدور على evidence اللي بيحكي لي عن جاك أرمسترونج's character. أما نيجي نحل questions دولت أنا عايز الاثنين مع بعض
انا عايز اشوف انتوا شايفين السؤال مع الافيدنس ولا لا. عشان في طلبه بيحبوا عارفين يحلوا السؤال مش عارفين يحلوا الافيدنس. في طلبه عارفين يحلوا الافيدنس بس مش عارفين يحلوا السؤال. المهم when I saw this question الافيدنس هيجاوب على السؤال. الافيدنس هيجاوب على السؤال. That means when I choose the question, when I choose the evidence, هيحكي لي عن شخصية جاك. وما اجي اجاوب السؤال بالايفيدنس في نفس الوقت هنلاقي السمري اللي خاصة الايفيدنس في الاجابات. So for example, عايزاكم تقروا الايفيدنس، اقروا التكست الاول وأهني واحد فيهم بيوصف شخصية جاك. We're talking about describing Jack. Which one describes Jack? ابعتوا لي في الشات. محمد اوكي. ديما اوكي. عشان ما فيش واحد بس اللي بيوصف شخصية جاك. Just remember this. في تو بيوصفوا شخصية جاك أو بيوصف جاك. إيه هم الاثنين evidence اللي بيوصف لي جاك؟ أوكي نور. أوكي مينا. أوكي يوسف. فين مالك؟ مالك؟ أنت بس قلت لي إجابة. يا مالك إزاي يا مالك أساسا قلت لي إجابة؟ إزاي؟ There's two of them that describe Jack. Evidence number 1 و evidence number 3. Evidence number 1 بيوصف لي شكله. He was a great square-built fellow, strong as an ox, was believed by his followers to be able to whip any man. When number 3, Ezra, they met and wrestled for some time without any decided advantage on either side. Finally, Armstrong resorted to some foul play, which aroused Lincoln's indignation. So we have evidence number 1 that describes how he looks. And evidence number 3 describes شخصيته, character. دلوقتي بص على الإجابات. Which ones work together؟ بيجاوب السؤال. Number 1 و 3 بيجاوب السؤال. حلو. دلوقتي لما اجي ادور بقى في الكويستشن. Which one بيديني اللي خاصة السمري of the evidence؟ ابعتوا لي في الشات. Good job محمد. What's the question بقى؟ Good job أمينة. Good job نور. بس ما قلتليش الافيدنس يا نور. عبد الرحمن excellent. Right? You see how this works. So لو انا اشتغلت على evidence هتجاوب السؤال بالevidence. فالسؤال لازم يبقى في evidence. Very good job Ms. نور. Evidence. Right? Where's Dima? Who else is missing here? Yusuf. Dima. Good. Why are you in a dilemma, Mr. Yusuf? Talk to me. Well, كل حد موافق معايا وكل حد بيقول لي evidence number 3, right? He resorted to foul play. So his character, right? Yeah, well, Jack committed foul play. Jack cheated. So which answer shows me Jack is a cheater? Jack is unfair. All right? He's underhanded. Well, okay. Underhanded, reputable. Underhanded يعني بيغش. Disreputable يعني واحد مش تبقى صادق فيه. He committed foul play. Right? إجابة دي indifferent يعني he doesn't care. But he does care. Sly ينفع.
بس indifferent ما ينفعش. هنقول answer B. So you see how this works? So ممكن ابدا بالافرنس بس اتاكد اجاوب بالافرنس الاول. Question number 7. According to the paragraph, it can be inferred about Lincoln's character that, again, this is another evidence question. خدوا بالكم. خليني برضو اعمل highlight على الافرنس الاول. استنوا بس. خليكم ثانية واحدة. اصفر evidence number 1. الاخضر evidence number 2. move evidence number 3, the imminence. And finally, evidence number 5, نعملها أزرق. Okay. Now again, you find it here, evidence number 1, 2, 3, 4. Lincoln's character. So ما اجي ابدا بالايفيدنس الاول، الايفيدنس لازم يوريني Lincoln's character. خدوا بالكم ممكن يبقى اكتر من واحد. So لو عندي اكتر من واحد انا ببص بقى في الquestion نفسه. أهني واحد بيديني summary of the correct evidence. So ممكن تبداوا بالايفيدنس الاول بعد كده تخشوا على الquestion. It's up to you. ابعتوا لي. What's the evidence محمد؟ انا عايز السؤال بالايفيدنس مع بعض الشباب. Lincoln's character. أهني 2 أو 3 أو بقى عايزين نشوف هو Lincoln's character. بعد كده أشوف الكويستشن. أهني واحد مرتبط بالإيفيدنس، في واحد بس مرتبط في الإيفيدنس بعد كده، وده اللي بيساعدني. So ممكن نبدأ بالإيفيدنس. أهني واحد الشباب، أهني إيفيدنس بيورينا Lincoln's character. اوكي ديما، اوكي يمينة، very good job. ممكن نبدا بكده. انهي evidence بيورينا Lincoln's character. خدوا بالكم يقول لنا character. Don't say I don't know Yusuf. You do know. Okay. Noor, okay. Right? Everybody's getting this correct. Which one shows us Lincoln's character? ملك ما قلتليش. عبد الرحمن ما قلتليش. عبد الرحمن good. مستخبيش مني يا ملك. Right? We're going to say number 4. This is the only one بيورينا الكاركتر بتاعته. Right? وبرضه number 2 على فكرة no, number 2 ممكن يورينا كاركتر في number 2 هو ما بيحبش الظلم. اوكي عشان هو مسك الواد و he shook him. And number 4 Lincoln backed up against Ufot's store and calmly waited attack. Right? So بعد ما اتخانق مع Ufot or Jack Armstrong وضربه. Right? Lincoln قال خلاص استنى كده. He waited calmly مستني بقى العيال يضربوه. But his coolness and courage made such an impression upon Armstrong, they stepped forward, grabbed Lincoln's hand, and shook it heartily, saying, "What?" Okay. So it's number 2 and number 4. These two show us the character. دلوقتي بقى, which one is supported in the question? صح؟ No, Mrs. مالك مفيش evidence بيقول لنا كده يا مالك. ازاي جبت كده من evidence؟ Right? وبالعكس اساسا. لو قراتي هتلاقي هم العيال جمله وهم اللي اتخانقوا معاه، هو ما عملش حاجه.
what does it show us about character بقى right Dima no ma'am Yusuf Halib okay number 2 number 4 so نقول الايفيدنس بتاعتنا is number 4 كل حد ممكن نتفق على number 4 طيب which one gives us a summary وانا عارف دلوقتي تتخانق مع العيال محمد ما قلتليش عبد الرحمن ما قلتليش ممكن نتخانق مع العيال صح and then he calmly waited for what an attack صح صح and from his coolness عبد الرحمن كل حد بيقول لي he was prone to conflict فين ده هنا يعني ايه he's prone to conflict هو بيحب يتخانق مع الناس ده العكس الباست هو ما بيحبش يتخانق مع ناس ما فيش evidence بيقول لنا كده انا ماليش دعوه انتوا بتظنوا ايه لازم الايفنس يقول لنا كده الايفنس ما بيقولناش كده الايفنس بيقول لنا العكس هو اساسا راجل هادي وما بيحبش يتخانق مع ناس right good job this is Noor so answer A عكس الباسج is opposite to the text opposite to the evidence فدلوقتي بقى his coolness his courage made Jack respect him and made an impression on Jack Armstrong right عشان هو هادي ومش بيتعصب جاك شاف كده واحترمه it made an impression on him when you make an impression on someone that means تحترم الشخص ده so answer C even then مفيش evidence بيقول لنا كده يوسف بيقول لي انا افتكرت ايه معناها conflict seems to find you بس مفيش evidence بيقول لنا كده انتوا بتظنوا كده عشان بيتخانق مفيش اي حاجه بيقول لي هو خناقه بيجي له على طول مفيش حاجه بيقول لي كده انتوا بتظنوا you assume this عشان في خناقه بس احنا ما نعرفش اساسا الراجل بيتخانق كتير ولا لا so this is the last question نعملها دلوقتي he exhibited nonchalant behavior not yet nonchalant he was cool and non-confrontational exterior nonchalant cool courage عشان العيال كانوا يتخانقوا معاه يبقى هو واقف هادي كده ما عندوش مشكله that elicits reverence that elicits respect وجاك شاف كده وقال لا لازم احترم الراجل ده واسلم عليه ف here we're going to say answer C and here we're going to say evidence number okay. We're going to end the session right now on the digital SAT up next so انا هديكم homework so please تلتزموا بالhomework عندكم common lit لو في اي حاجه ممكن تبعتوا لي على WhatsApp any questions before we leave today all right see you guys next session you can learn anything just send out bye